Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ad nexdem haché parmentier, ssarameɣ la recette ara wen-d-iɛeǧben, qqimet didi. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d lmeqli, xedmeɣ ciṭuḥ n wudi akked ciṭuḥ zzit uzemmur, l'huile d'olive. Dagini xedmeɣ-as lebṣel, akken i twalam ẓḍiɣ-t-id. Rniɣ gezmeɣ ifelfel-nni n ṭerci azegzaw, ifelfel-nni n ṭerci azeggaɣ, gezmeɣ-t akka i twalam d amecṭuḥ. Nnefṣ n tfelfelt d tzegzawt-nni, nnefṣ n tfelfelt uzeggaɣ-nni. Dagini ad qluɣ akken i ciṭuḥ. Ensuite, dagini ad s-rnuɣ aksum-nni yeẓdan, la viande hachée. Diɣ ad teqlum daɣenni aksum-agi akka i twalam. Ad s-rnuɣ dagini ticcert. Voilà, ad s-nrapi ticcert. Ad s-teḥkem i lgaz ad iqellu s leɛqel, s leɛqel. Ha-t-ay dagi, en attendant, ceɛlut i lfuɣ i wakken ad d-yeḥmu. Dagi fkut-as lḥeqq-is n lqelyan i wakken ad d-yeffeɣ d aẓidan. Dagi s-rnuɣ ṭumaṭic-nni n tbewwaṭ. Diɣenni ad tt-neqlu bien. Déjà bac ad tekkes l'acidité-nni, et en même temps bac ad s-id-tefk le goût. Dagi diɣenni mi t-qliɣ akken i ciṭuḥ, ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ lmelḥ. Ad tmelḥemt, ad s-ternumt ifelfel aberkan. Ha-t-ay. En même temps ad iqellu s leɛqel, s leɛqel. Akken twalam, ḥekmeɣ-as i lgaz, ad iqellu s leɛqel, s leɛqel. Ha-t-ay dagi ifelfel aberkan. Diɣ ad iqellu s leɛqel, s leɛqel. Mi yeqla, ad s-ternum ciṭuḥ n waman, ad teǧǧem ad yeww la viande hachée-nni ciṭuḥ. Dagini truḥ-iyi la vidéo-nni anda d-filmiɣ. Ensuite, ad tessewwemt lbaṭaṭa daxel n waman, ciṭuḥ n lmelḥ. Dagini xedmeɣ ciṭuḥ n wudi, akken i kan teḥma lbaṭaṭa-nni. Seḥmaɣ-d ayefki, jamais txedmem ayefki asemmaḍ, xaṭer mulac lbaṭaṭa-nni ad teggursel. Lbaṭaṭa-nni teḥma mliḥ, ad s-ternum ayefki asemmaḍ, ur kent-id-teffeɣ ara la purée-nkent akken lisse. Xedmeɣ-tt akka i twalam s ubatteur. Rniɣ-as tamellalt, ciṭuḥ ifelfel aberkan, ciṭuḥ n lmelḥ. Ɛemreɣ-tt-id akka i twalam ar daxel la poche-agi-nni akka i twalam. Xedmeɣ-as la douille-agi-nni bac ad s-id-nexdem akkagi-nni les rosaces. Ha-t-ay. Haché parmentier, ur s-nxeddem ara déjà timellalin. Voilà, bac juste ad ɣ-id-tefk akkenni la dorure-nni tamelḥant lbaṭaṭa-agi, parce que ur s-xdimeɣ ara akken twalam le fromage. Ha-t-ay dagini, xedmeɣ-t-id akkagini, au lieu ad tqeɛdemt kan akken i sufella. Dagi xedmeɣ-as une petite décoration akka i twalam, d les fleurs-agi twalam. Dagi, ensuite, ad tplasimt le four à 200 degrés, alma twalam d azeggaɣ sufella. Akken teẓram, la viande hachée tewwa, lbaṭaṭa tewwa, c'est juste bac ad s-id-texdem akkenni une belle couleur sufella. Ha-t-ay akka i tettwalim, yeffeɣ-d haché parmentier d aẓidan, en plus dqiqa ad t-id-teswejdem. Ha-t-ay dagi ad ɛeddiɣ ad t-id-bḍuɣ, ad twalim amek i d-yeffeɣ. Ha-t-ay yeffeɣ-d mačči d akiwan, ha-t-ay akka i twalam. Tzemrem diɣen ad t-id-présentimt akkenni daxel les ramequins individuels. Ha-t-ay. Akka i twalam yeffeɣ-d ayec-it, mačči d akiwan. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi-nni, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.